Hola, ¿cómo están? Esta es nuestra cuarta clase y espero que estén disfrutando este tiempo con su familia. Hoy vamos a tener unas actividades que vas a poder hacer en tu casa e involucrar a tus papás y a tus hermanos. Para eso, necesito que hagas un poquito de espacio, le pongas un poquito de pausa a tu celular, a la presentación, porque te voy a estar mostrando unos instrumentos que vas a estar consiguiendo en tu casa. Con este vamos a simular un instrumento. Con este vamos a simular otro instrumento. Y con este vamos a simular otro instrumento. Creo que ya adivinaste cuáles instrumentos son. Este va a simular una maraca. Este va a simular unos palitos de los que tocamos en la clase. Y este, por supuesto que adivinaste, va a ser nuestro tambor. Quiero que se porten muy bien con estos instrumentos porque estos instrumentos son de mamá, son de la cocina de mamá. Entonces no tenemos que jugar y pegarles porque se pueden romper. Y como ya se los he explicado, los instrumentos son para hacer música. No son para jugar, ni para patearlos, ni para aventarlos, ni para jugar a las espadas. ¿Ok? Son para hacer música. Y hoy vamos a hacer música con estos instrumentos de casa. Muy bien. Entonces, vayan pronto y consigan sus instrumentos. Pónganle pausa al video. Muy bien, ya estamos de vuelta. Ya tienen listos sus instrumentos y ahora nos vamos a aprender una canción que la voy a tocar en el piano. Y dice así: si tú tienes muchas ganas de aplaudir, si tú tienes muchas ganas de aplaudir, si tú tienes la razón y te brinca el corazón, no te quedes con las ganas de aplaudir. Ahí yo voy a poner una música y lo que vamos a hacer es aplaudir. Aplaudir con los pies y aplaudir con las manos. Luego yo voy a decir, si tú tienes muchas ganas de tocar, ¿qué es lo que vamos a tocar? Pues nuestros instrumentos que trajimos de la cocina. ¿Están listos? Yo aquí voy a poner mis instrumentos para tenerlos cerquita. Y así vamos a estar haciendo todos los sonidos. Así es que vamos a pararnos de nuestro sillón. Los quiero todos arriba. Vamos, vamos, todos arriba. Sacúdense porque hoy nos vamos a mover, vamos a bailar, vamos a aplaudir y vamos a hacer muchas cosas. ¿Ok? ¿Están listos? Ahí vamos. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir, si tú tienes muchas ganas de aplaudir, si tú tienes la razón y te brinca el corazón, no te quedes con las ganas de aplaudir. Ahora vamos a aplaudir todos, no te quedes con las ganas de aplaudir. Vamos a aplaudir con nuestros pies y nuestras manos. Podemos aplaudir y caminar hacia atrás, hacia adelante, para todos lados.
lo hicieron bien. Ahora vamos a decir, si tú tienes muchas ganas de saltar, y vamos a dar 2 saltos. ¿Listos? Si tú tienes muchas ganas de saltar, si tú tienes muchas ganas de saltar, si tú tienes la razón y te brinca el corazón, no te quedes con las ganas de saltar. ¿Listos? Vamos a saltar ahora. Podemos saltar de muchas maneras, con los 2 pies juntos, o con uno y otro, o con un solo pie, con el otro pie. Podemos saltar dando vueltas, o podemos saltar como ranas. ¡Vamos! Hay muchas maneras de saltar. ¿Como conejos? ¿O como volando con nuestros 2 pies? ¡Bravo! ¡Ay! ¿Ya se cansaron? Espero que no, porque sigue que vamos a tocar los instrumentos. ¿Están listos con los instrumentos? Si no, ponle pausa. Ve por tus instrumentos y seguimos cantando. Si tú tienes muchas ganas de tocar, si tú tienes muchas ganas de tocar, si tú tienes la razón y te brinca el corazón, no te quedes con las ganas de tocar. Vamos a tocar. Me voy a acomodar porque ahora voy a tocar mis instrumentos. ¡Vamos! ¡El tambor! Los palitos. Y la maneta. El tambor. ¡Bravo! ¡Ay! Ya se me cayó el cucharón. Ok, muy bien. ¿Se están divirtiendo? Ahora vamos a bailar. ¿A quién le gusta bailar? Muy bien. ¿Listos para bailar? Si tú tienes muchas ganas de bailar, si tú tienes muchas ganas de bailar, si tú tienes la razón y te brinca el corazón, no te quedes con las ganas de bailar. ¿Están listos para bailar? Ahí va la música. ¡Vamos! A bailar, como ustedes quieran bailar. El baile es libre. Vamos a mover nuestro cuerpo. Ahí les va este paso. Es un paso de baile. Manos y pies. Levanten bien sus pies. ¡Vuelta! ¡Vuelta! Y final. ¡Tan! ¡Bravo! Bailaron bien bonito. Bailaron muy bien. Y por último, es lo que les gusta más hacer. Si tú tienes muchas ganas de gritar, ¡ah! ¡Ay, no! Griten más fuerte. Griten fuerte con todo su cuerpo. Si tú
tú tienes muchas ganas de gritar. ¡Ay, ahora sí se escucha hasta acá! Si tú tienes la razón y te brinca el corazón, no te quedes con las ganas de gritar. ¡Ah! ¡Ya! ¡Ya no griten! ¡Ya! ¡Muy bien! ¿Les gustó la clase? Estuvo muy divertida. Quiero decirles que el secreto de este sonido son los frijolitos que tiene adentro. Le pueden poner, ya que vuelvan a jugar otra vez, vuelven a poner el video, pueden ponerle arroz, otro tipo de semillas y se va a escuchar diferente, va a tener otro timbre, porque las semillas van cambiando el timbre. Si son semillas más chiquititas, va a sonar como una maraca. Aquí tengo una maraca. Así va a sonar. Como son grandes las bolitas, suena más fuerte. Pero si quieren un sonido más suavecito, más bonito, pueden usar este. Entonces, las cucharas pueden ser cucharas de estas o pueden ser de madera también. Pueden ser 2 palitos que tengan en su casa. Pueden ser 2 cosas que ustedes encuentren por allí que su mamá les ayude a buscar. Y este es un tacito donde ponemos la ensalada y la comemos. Son instrumentos que tú puedes hacer en tu casa, pero ya te digo, tienen que ser con mucha responsabilidad. ¿Qué quiere decir eso? Que prometemos a mamá, no las vamos a romper, ni vamos a jugar con ellas. Solo vamos a hacer música. ¿Estás de acuerdo? Muy bien. Bueno, pues esto ha sido la clase de hoy, la número 4, jugando con los sonidos que hacemos en casa. Pero quiero decirles algo. Sigan repasando todas las canciones que hemos aprendido. No se olviden de cantar todos los días. ¿Ok? Nos vemos pronto.